Áfram Haugar!
Óskar er hérna, Óskar fyrir Óskari. Gott skotni! Ja, Magni! Gott ut! Hey, Rafael!
til að fá kaffi og alls konar góðgæti, hamborgar og samlokur í sjoppunni.
tók alveg 4 ár að læra að taka það upp. En hún komið á Galileo. Þetta er öðruvísi að horfa sem fórandi nafnast, helst. Það var bara ekki það. Ég er með eksempel með öðruvísi. Í gang með það!
Steffe, det sagde så okay. Donella, hey. Give me boy. Come on, break it. Give me pay. Steffe, give me pay. Det sagde så okay.
að tala um helgin. Fyrir bara.
Þessi 2 mínútur og 30. Nei, þeir eru allir bara as we speak. Ég myndi búa til miða og labba í skipulag. Að labba í því segja hæ.
7 ára söldavídeó. Já, vel gert. Ég átti ekki síma á sjó. Ég fekk fyrsta síma með 3 dagar að taka síma.
Como
þetta. Það er hérna, sólin er náttúrulega svo sterk inn í. Heyrðu, ég er með styrk. Ég gleym alltaf að skipta. Ég er ekki svona klædd, sko. Veturinn er svo. Ég er reynd. Hvað segir þið? Þetta er með svona gleymið. Get out, get out.
Jaha. Nej. Är du búin að fá nýja fótboltabúning?
100% ekkert svona rugg.
100%. Það er ekki það. Nei, það verður ekki mikið búin. Nei, víst. Þetta er ekkert svo skemmtilegt fyrir þetta. Þetta er rauninni útsetningin? Já, þetta er mjög ég er þeir skaffa grafík og allt við keirum þetta bara beint. Sama streymið á YouTube. Leikirnir koma hver eftir öðru. Hei, herðu! Þetta er bara easy að gera. Já, þetta er svolítið dýrt. Skuldbundin í flokkunum hérna. Ég er það bara, þetta er svo Við séum með meira frá bakaríinu og bara